see on nüüd siis kõik. Tundub küll, et see hooaeg jääb Team Ghostile sellisel kui viimaseks. Et vaatame, mis tulevikus loob, aga praegu on nii. Käes on septembri kuu ja soojad ilmad see aasta jälle jätkuvad. Et oleme tulnud Team Ghostiga siia Rapla rajale, kus me ei ole mitu aastat sõitnud. Ja täna on siin selline üritus nagu Drift Legends. Ehk siis peetakse Pro AM-i ja legendide vahel siuke kõvem tuline driftivõistlus. Ja meil on loomulikult üli hea meel tulla siia Raplasse, sest siit kunagi sai alustatud. Esimesed driftipoognad sai siin radade peal tõmmatud ja mis oleks parem koht lõpetada kogu seda driftimöllu kui siin Rapla rajal. Et kuna ajakava oli väga pingeline, siis väga palju trenni aega ei olnud, aga saime kolm ringi trenni teha ja siis läksime kvalifikatsiooni. Kvalifikatsiooni tulemusi praegu ei ole, aga ma arvan, et tuli siuke enam-vähem tulemus. Ja loodetavasti nüüd tandemis tulevad head sõidud. Võistlus Raplas. Kevin tegi väga head sõitu ja teenis oma võidu ära. Peale pro finaale toimus Raplas veel legendide finaal, kus meie pääsesime top 32, top 16, aga top 16 Mihkel Norman Tultsi vastu sõites kahjuks roolivõimendi lõpetas koostöö lepingu ja me andsime endast kõik, aga kahjuks pidime katkestama. Tahaks tänada veel hooaja lõpus meie meeskonna liikmeid suurepärase töö eest terve selle hooaja jooksul, meie kõiki häid toetajaid eesotsas Nordic Hypoga ja loomulikult kõiki fänne, kes meile pöialt hoidsid ja raja ääres kaasa elasid. Aitäh teile! Aga võibolla see ei olegi kõik. Jälgige meid edasi, sellepärast me võtame Aleksiga mõned õhtud, mõned nädalad, mõned kuud aega, et panna kokku terve Team Ghosti ajaloos siuke pikem film ja loodetavasti saame me seda vähe suuremale publikule näidata. Ja mine tea, kui auto kohe müügiks ei lähe, siis võibolla kohtume rajal. Tšau!